Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS17 un zwar ab sofort op de Südhemmern 6.0. Ja, de is ja nu al över 'ne Week op Modhoster to kriegen. Ik hebb de bi Modhoster runnerladen, ja. Aver ik weet nich, of de sonst noch wo gifft. Un ik harr jüst de neeste Staffel optekent vör ene Week. Do hett Karl mi dat vertellt, Harm, dat gifft 'ne ne'e. Un ik: Wat? Aver ik hebb mi dorto entsloten, de olle Staffel natürlich trotzdem to wiesen. Un ja, hier is dat eerste Nee, wat nee gifft. Un zwar is dat hier de Silagefermentierer. Dat is dat so, funktioneert, glööv ik, genau so in de Oort wie dat, wat ik sowieso al hebb. Hier is denn seker Vergärreste. Un ja, wat sonst noch so anfallt hier, ne, glööv ik. Ja, wat ik noch ännern mutt, is hier dat Gröntüüg hier. Dat hebb ik versüümt to doon. Aver wer weet, villicht laat ik dat ok so irgendwie. Op 'n Hoff lett dat ok ja so 'n bietjen verwussen, ganz goot, ne? Denn is noch nee kamen de Flüssigdüngerproduktion. De is hier achtern. Hier. Ja, hier mutt ik natürlich en bietjen ümboen. Dor is bloots noch Platz för een Ladewagen. Sonst hebbt de beide schon. De Meststreier hier ok noch stahn, aver dat mutt ik even ümännern. Ja, un hier is de Flüssigdünger. Dat Flüssigdüngerdeel. Ik finn dat ja so geil, ok so mit den Motor hier, ne? Aver ik hebb ja noch gor kene Kaih un denn laat wi dat noch. Ja. Nu bün ik an Överleggen, wo geiht wieder? Ik wull ja nu Gras meihen wull ik. Ja, wat man hier noch mit, hier is noch wat, wat ik noch gor nich sehn hebb. Wo is dat denn? Hier, dit Gedingsel hier. Haven, Haven, Haven. Hier kann man doch noch irgendwo dissen Salat mischen. Ja, mutt ik jetzt aver ehrlich togeven, dat weet ik jetzt so noch nich, wo dat is. Dor mutt ik noch mal in de Beschrievung nalesen, wenn ik dat denn do. Ik lees ja nie in de Beschrievung. Egal. Ik will jetzt mal, na, ik möchte jetzt gerne Kann man dor nich, wieso kann man dor jetzt nich even henwuppen, ne? Dat weer doch nu nich slecht, ne, wenn man dat kunn. Oder kann man dat? Nee, he wiest ja immer an, wat dat is, ne? Aver is ok egal. Wi wuppen mal torügge. Dor bün ik al. Ik bün hier op Feld Nummer 17. De is mal weer an Arbeiden kriegen hier. Oh, oh. 17. 17 heff ik seggt, ne? Ja. Oh, ik dach jüst al, ik harr dat nich sekert, aver doch. Nee, Düngen un Seien. Wat is Düngen un Seien? Dat is Düngen un Seien. Noch mal richtig anfohren. Ja, Olle, du kannst nu mal. Halt! So, du büst ünnerwegens. Afstiegen un denn geiht dor achtern wieder. Dat is Feld Nummer 16. Op 16 kummt ok noch Raps. Ik jaag hier mal dat Gedüngte. Entschuldigung. Düngen un Seien. Eersten Wegpunkt. Ach, he mutt optankt worrn. Oh, mööt wi ok noch tanken. Denn mööt wi tanken. Ah, ik glööv, dat rett he noch, wa? So, ik bün weer op'n Hoff un ik versöök jetzt dat Maiwark to finnen. Hier, mien Boss, de Buur Harm, de hett sik hier so'n groten Kloss leistet. Un ik mutt hier mit den Lütten rumhanteren hier. So, ik weet, dat dat Maiwark hier drin is. Dor is et. Hopentlich rett de Kollege dat. Ja, ah, geiht so dör. Is Feld Nummer 1 is dran. Mittlerwiel kenn ik mi Gott sei Dank nu al so'n beten ut hier. Kumm mal, gah open. So. Is dat en Klang, wa? Ja, denn laat uns mal. Dat is egentlich egal. Wo breet meiht de? Wat hett de för 'ne Arbeitsbreite? Dat interesseert mi nu ja doch. So. Dat A. So laat ik dat. Kumm ik doch hier mit so dör de Infohrt? So. Ik fang denn hier mal an. Denn fohr wi bit hier so, wa? So. Du kannst achtern ok ruhig dörgahn. Un denn leggt wi mal los hier. Ach, mien Lenkrad geiht los. So. Na, de Kolleeg hett doch wat bit doran to knacken, wa? Hol dat Fenster dicht maken, ik will ja sehn, wat ik hier maak, so. So, Dings is ok fertig. De mutt noch ok optankt worrn, aver ik glööv, dat kann de Boss sülvst maken. Na, is egal, wi. De Zäune nehmt hier ja keen Kolli. Gott sei Dank hebbt de keen Kolli. Aver de Boom dor hett Kolli. Ey, dat weer goot drapen jetzt. Oder nich so groot. Ah, ik fahr mal so wieder. Ja, hett doch so siene Probleme, wenn man von Gas op geiht, ne? Denn hoop ik ja, dat ik denn mörgen an'n nächsten Arbeitsdag miene eersten Keih krieg. Dat wi endlich en beten Veeh op'n Hoff kummt. Ach, nee, disse Optekengerät, nee, dat kannst vergeten. Dat is nix, dat is nix, dat is nix. Gefallt mi nich. Ik heff richtig Schiet meiht hier, dat kannst vergeten. Dat is nix. De Spoor mutt ok wat lüttjer. So, ik heff dat Ding nu wat smaler maakt. Schietegal. Ja, de Kollegen sünd beide fertig. Opfohren, entladen. Wo heff ik denn nu mien Kugelschriever wedder? Ik heff de doch. Dat weer jetzt 17. 17 mutt jetzt noch seit worrn. Du musst jetzt na 20, mööt wi hen. Feld 20, Feld 20. Ja, ik söök denn mal Feld 20, wenn ik dat denn hier jemals finnen sull. Un wi seht us weer in't nächsten Deel. Ik wünsch jo wat, bit denn. Winke.